Traficacion di hende lamentablemente ta algo cu e riesgo ta existi na Aruba tambe. Y pesey nos tin Coördinatiecentrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba, CMMA, cu ta haci e trabounan necesario riba e tereno aki. Awe mi reuni cu señora Jeanette Baars di CMMA pa asina mi ricibi di nan e jaarverslag, e relato anual di 2022 y tur e tareanan y trabounan cu nan a haci. Mi a bisa nan ta haci un trabou impresionante. Lamentablemente, manera mi a bisa, e riesgo ta existi, no cu nos ta bisa cu tin casonan, nos ta weta si di cierto casonan, pero hunto cu CMMA nos tin cu combati esaki. Y ta importante pa henter comunidad ta consciente. Na momento cu tin un persona cu ta bin traha na Aruba, usualmente personanan cu ta bin di exterior sin permiso, nan ta traha cierto camindanan cu nan no tin libertad, nan no tin descanso, nan no por sali, nan no mag keda cu nan paspoort. Tur eseinan ta indicacionnan cu por ta tratando di e tipo di abuso aki di mensenhandel of mensensmokkel. Y pesey nos cada un mester ta alerta. Ta tin un campaña Habri Wowo cu nan a organisa cu nos tur mester tin nos wowonan habri constantemente. Na dushi baranca di Aruba aki nos kier pa tur hende tin un bon biba. No tin luga pa e abuso di mensenhandel, mensensmokkel, di traficacion di hende. Pues di kinan invitacion tambe na henter comunidad pa nos ta alerta. Caminda cu nos mira cu stranheronan ta wordo treci Aruba, pero ta wordo poni den un situacion cu nan ta depende di un otro, caminda cu nan mes no por tuma nan decisionnan, nan mes no por sali haci nan cosnan, nan no tin nan paspoort den nan man, nan no trae suficiente placa pa nan mes por mantene nan mes, eseinan ta cosa cu nos mester ta hopi alerta. Hunto nos por logra haci e pais aki e pais hopi, hopi mas safe.